这是咱生活的世界，这个世界四界有囡仔，就甲恁同款。囡仔生活的所在有树仔、花、溪流、湖和动物。有影呢，大自然就伫咱的身躯边。今仔日是啥物人要带咱去看大自然有啥物神奇的咧？是维米。嗨，大家好！今仔日要来熟悉啥物咧？意大利的 Isabella， 你敢是伫倒市？是。越南的纽安，这敢是倒市的公园？对，咱就是要来熟悉倒市的大自然。啥物人会使甲咱小解倒市的大自然呢？巴西的 Helena， 还有 Venezuela 的 Mauricio。Helena 在蒙丘啊。纽安和面小妹去参观公园的动物。Mauricio 就想要看到胖鸟。Isabella 和伊的朋友伫人行道遐发现一尾细细尾的动物，咱做伙来去哦。我是伊莎贝拉，这是阮两个小弟Samuele甲Joelle，阮住伫意大利的都市。这是一只细只鹿狸。这只鹿狸袂当留伫遮，遮无伊通食的食物，我会甲你照顾。阮住伫巴西，遮有一座大公园，有一个囡仔的自然基地。时间小草，你望伊的叶仔，看伊会安怎？望到就随合起来。若
若叶仔甲咱摸咧，会安怎？叶仔软软。我感觉你要喵喵。我把它下边的哈了。叶仔扫伫皮肤，感觉足赞的。管管人的都市嘛，予囡仔耍的公园。你会使炸食物，互公园所有的动物食。阮小妹拢饲了啊！我甲我上尾迄块分互伊。Có sao con ngóng đuổi theo con? Nhưng mà đấy là vận thiên Nga mà. Phải làm gì nữa? 咱来找青的花仔菜，互后一只动物。Ở bên trong kìa. Bên con có biết con bạn ở đâu không? Ở bên hai cái chuồng kia hoặc có thể là nó chưa đẻ. Cho nên không bạn ăn. Đây mình đấy. Được rồi. Có một只孔雀在等伊的母菜，别人品家己活水。伊平常时就安尼啊。伊若要食查某的注意，就会家己固定甲足圆，亲像大块菜盘。干姐，来，这里，来啊！ăn rồi luôn. Chắc là nó không thích ăn đâu. Bây giờ về. Bye bye. Mimi. Mimi. Con hùng一挂树仔，恁会当爬去你树仔顶。Hello, Nico.伫遮会当看到啥？
阮伫都市的大自然算甲足欢喜的。咪咪，喂，嘿嘿，喂滴滴滴滴滴，喂咪。嘿嘿，你会当伫公园的自然基地挽花甲挽叶啊，因片起来拢无共哦。咱来用叶仔做你想要做的物件。这袂输是办公室仔的灶骹。当做煮菜有够赞呢！维咪，嘿嘿。维咪。阮想要去公园种花。Comunque, più sono belli i fiori, più giardino è. 3, 4. Facciamolo più largo. Non riusciamo. Oh, si le can. È un verme, ci sono dei molluschi sotto la terra, se ti direi. Non solo sono al nostro asilo. Se poi facciamo campionato. E guarda noi. È un pezzo di plastica. Questa terra perché va qua? Ma perché c'è un posto con la terra? Ah, anche uno qua. Ah, 4 buchi. Ah, Sam, anche uno qua. Secondo te proviamo in profondità una cosa? Un lombrico! Dei lombrico! No! Hai paura di un lombrico? Perché te lo Utokunane. che così non mi pongo. Iga to oga sang sang. Dove? Vieni, c'è un lombrico! Che schifo già! Mi viene da vomitare! Toglitelo! L'abbiamo piantata 2. Devo piantare un'ultima piantina. Scivola! Fatto! Vado! Che na ci dire. Se già come si fa? La fontana è là. Acqua zui. Ma io ce l'ho l'acqua. E solo mamma non me la fa. Andiamo alle piante? Vieni formica! Andiamo a Hơ gli alberi!
我是马辉秀，我住5一路的水啦。我一直就想要看芳鸟，毋过芳鸟足罕见的，阁飞伤紧啊。听讲有一个公园有芳鸟，因食花蜜，介意田底的水。恁敢有看到因的室仔即摆会偌紧？这是咱生活的世界，这个世界四界有囡仔，就甲恁共款。囡仔生活的所在有树仔、花、溪流、湖和动物。有影呢，大自然就伫咱的身躯边。伫都市嘛有食物甲动物，毋过有当时啊，你爱斟酌看才找有。伫公园。都市的囡仔同款会使体验自然、关心自然。就感谢 Helena、Isabella、Nguyen 和 Mauricio， 甲咱分享恁都市的自然动植物。当然咯，爱特别感谢伟米，甲咱所有的人合作伙。